Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras, selamat hari Minggu. Naing pukotoma parmingguan di Manoguton, martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marende hita sian buku ende nomor sia ayat sada satro di ayat tolu.
Mar hite-hite gone de bata ama, doot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot gorni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon do hatani Tuhan Jehovah, idama au apala au sadiri uso-uso sogod di biru-biruku jalaluluaku nasida. Songon pangalului ning parmahan di papunguanna ganupari, uju di tonga-tonga ning biru-biru akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogod. Amen. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesaani dosa, hati goran dot hanguluan saleleng nileleng na dihami, asi maroham, leon mai dihami, sai sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite toddim, asa hulului hami pangurupion sianho, moloro pangujunan tuhami, sai pahot ma rohanami, asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nilelengna marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ne debata, ima sian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangaponmu natorasmu asa martuaho, jala leleng mangolu ditano nandilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatani i oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang laya rohata mida natorasta dot mida akka rajata rodi akka na tua-tua. Dang jadi para otta rimas nasida ikot patun dohita jala ikon holong rohata tu nasida si oloan do nasida jala si subuton do rohana. Rap mahita mangido gogo di tuhata lao mangolon patik nai. Ale Tuhan debata saya pagogoy mahami mangula nohombar tu patikmi. Amen.
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, parasi rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami, halak pardosa nadangolon, rotu joloni habangsa habadionmi, manopoti jala mangaguk kondosa nami. Masih jot-jot warsai hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahanan nami narawai. Dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tot dinami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibaheni tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai, nampa porus mahami noaeng tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan dosanami salutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongani roham, si pangoluhami dohot alani guarmu nambadai. Ale Tuhan, asi maroham dihami, halak na dangolon. Amin. Tabigi mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Satokin dohu tadi konho, alai papungu-pungokku maho muse, marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar di muruku huta bunihon bohiku, satokin marodoponho, alai marhite-hite dengan masa saleleng-lelengna asiakku ho, nina Jehoba si paloho. Asangapon ma dibata na digicang. Amin. Turpuk epistel di Minggu Tasabdarion ima natar surat di opat Musa 14 ayat 10 sada satro di 10 sia. Tajahama marsikat soring jala di ayat na parpudi rap mahita manjasa. Dungi nina Jehoba mati tusi Musa. Sadia lelengon icahani bangso onau. Jala sadia lelengnai dang ulo nasida porsea diau. Bidaini sudet tada akan nahubayan di tonga-tongana. Urwaku nama nasida marhite sian begu atuk jala nete ponokku nasida. Jala baheraku ho gabe bangso nabalga, jala nagumogo sian nasida. Dungi ni nasi Musa matu Jahoba, begio ni halak Misir ma baretai, ainunga ditogihon ho bangso on ruar sian tonga-tonga nasida, marhite-hite hagogoonmu. Pabuan nasida huhut hakai tu halak isi ni tanaon. Akanaon umbegesa tutuho, ale Jehoba, di tonga-tonga ni bangsoon, nunga pola adop bohi beho, ale Jehoba di ida, jala ombunonmu masih jonjong di atas nasida, jala ho mardalan di jolo nasida,
marhite sian ombuna marsijonjong ia arian jala Tungsura bunuon munuaing bangsoon songon sahalak jadi dohonon ni bangso parbegu aka nuaing ubege baritami songonon. ala nasatuk gogo ni Jahoba manugihon bangsoon tu bagasan luar naung ni urang tu nasida umbahin dipotongi nasida di bagasan halongonan Nuaing pe saya marmulia magogo ni Tuhani songon naung nindok ni hatam enim mudo. nalambas dorohani Jahoba jala parasi roha godang namar pamuati dorohana mida jahaton dohot pangalusian alai dang malawasonna maluasian anggo halak parsalah saena luhana doha jahaton ni ama doaka anakna ro disundut patauluhon dohot paopaton Rapita atong saya marmapuati maroham midah jahaton ni bangsom ombar tu hinagodang ni asini roham ala naung sapala marpamuati roham mida bangsom olat ni misir do perasi rasa nuai ima sahatna martua do akka na tumanghion hatani debata jalana upeyopsa amin. Tahatidakkon maha porseot tai songon nahina tindakkon ni dongata saha porseon disadok pertibion rap mahita mandok au porsea diribata Jehoba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak diribata Jehoba na sasadai imana tirimuan isi Maria nagagabian setot di perbedia andorang suahabuhan ido tuhata na tumon abernit di pangumuan si ratus na mati terpajar ibana di hau pinas silang na tua tubano turutang na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamon di bata Jehoba amanai pagugona so hatu dosani disimai bana pemulak sugut tanoon mangumui halak na mengulu dot na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sadauria na badia huria topanel akristen akan abadia dot diasani dosa dot dihatai namandok mulak mengulus sogot daging halak nong mate dot di halunguan na sudah amin.
Rikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 28 Juni 2026. Partangyangan Wik Rabu sada Juli 2026 masuk pukul 10 siawib sada di Wik Utan Kayu Manis di bagas ni keluarga Nyonya Sihombing Boru Siregar. Alamat Jalan Keramat Asam Raya nomor sada RT 2 RW 6 Utan Kayu Selatan, Kecamatan Matraman, Jakarta Timur. 2. Wik Pulau Asem di bagasni keluarga Albert Simamora Diana Simbolon, alamat Jalan Pratama Opat nomor Opat RT 15 RW Opat Kelurahan Jati Pulau Gadung, Jakarta Timur. Pertanyaan keluarga Parhalado Selasa 30 Juni 2026 masuk pukul 10 waluwib di Patupado pertanyaan Parhalado Rap Dohot keluarga Sude Parhalado Dohot keluarga Asaman Dohoti pertanyaan. Ulang tahun HKBP pa 165 tahun sian unduk serep ni rohatta tapuji matuhani nama ngiring-ngiring dohot mamasu-masu huriana sian hatutubuna di 7 Oktober 1860 sada sahatu ombason songon hataridaan nilas ni rohatta na yang patupaw ni HKBP ma pesta parolop-olopon ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun ima di hari Minggu 20 Dung Trinitatis Minggu tanggal 10 walu Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno GBK Jakarta ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028 dohot syarat boima dijaha di warta digital. Kegiatan katekisasi Sidi 2025-2026 Hombartu program kerja patu pautama maka tindakon haporsyaon peneguhan Sidi di hari Minggu 5 Juli 2026 di parimingguon pukul siawib jala torop ni namandohoti nama katidakon haporsyaon ima 84 halak. Perubahan jam ibadah minggu Hombartu pelaksanaan peneguhan Sidi peneguhan katekisasi Sidi maka tindakon haporsyaon Minggu 5 Juli 2026 alani parimingguon pukul 10 wib di pamaju gabe pukul siawib jala parimingguon remaja pukul 8 wib di padomu tu ibadah umum. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa aka kegiatan jala boima dijaha di warta digital. Jakarta International Choral Festival Hombartu pelaksanaan Jakarta International Choral Festival tanggal 1 Juli 2026 di Taman Ismail Marzuki ima kategori teenager B alani i di parimingguan pukul 10.30 wib sadarion 28 Juni 2026 paduan suara remaja HKBP Rawamangun patupa pujian manangkor di Jolo Altar tuhatama nama masu-masu sude persiapan sahatu pelaksanaan kegiatan Hombartu Lomoni Rohana. Ruas natamba tajalodo gabe ruas natamba ima sada keluarga Frans Kristanto Syahaan Francisca Boru Pakpahan Rabdohot Sahalak Yana Konasida Rosian HKBP Resort Teladan Medan alamat apartemen Basura City E5 AL Jalan Basuki Rahmat nomor Sada A Cipinang Besar Selatan Jakarta Timur Wik Duren Sawit. 2. Keluarga Rola Saud Parulian Sitompul Andar Resepta Paula Borusinaga Rap Dohot 2 Halak Yana Konasida Rosian Gereja Kristen Pasundan GKP Keramat Jakarta. Alamat Jalan Kakap Tolu nomor 22A RT Walu RW 5 Kelurahan Jati Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu. Tolu keluarga Listo Nenggolan Minarni Sinta Boru Sipahutar Rosian HKBP Sitanggor Resort Muara alamat Jalan Pelita Tolu nomor 26A RT 10 Sada RW Sia Kayu Putih Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhatta. Ruas Nagok Minggu Sadarion 28 Juni 2026
tajalodo gabe ruas nagok Yuli Isabella boru napitupulu alanunga mandohoti ruas parguru na Salelengon. Alamat Jalan Persahabatan Timur Opat nomor 20 RT 10 Tolu RW 10 Walu Rawamangun Jakarta Timur Wik Cipinang. Registrasi online Hombartu ulang tahun HKBP Rawamangun Pa ono 22 tahun Minggu 21 Juni 2026 jala implementasi program digitalisasi HKBP Rawamangun Patupa registrasi laho pendaftaran Pandidio Nabadia, pendaftaran Makatindakon Haporsyaon, pendaftaran Martupol, pendaftaran Pamasumasuon, daftar ruas Nataba, ruas Napindah. Laho Patupa registrasi masuk Marhite aplikasi HKBP Rawamangun, isi form Hombartu tujuan, upload data nani jalo, jala hirim, data di jalo sekretariat, laho proses namangihut. Laho Patupa registrasi masuk Marhite aplikasi HKBP Rawamangun, isi formulir Hombartu tujuan, upload data nani jalo, jala hirim, data di jalo sekretariat, laho proses namangihut. Sumbangan HT di jalo huriat tado sumbangan 5 buah HT merek Xiamen ima laho tu alat komunikasi satpam manang keamanan sian keluarga Yan Peter Tagore Panjaitan Rianita Boru Siringo-ringo Wik Rawamangun Tolu Gereja Pasahat Mauliate Dinasida Tuhatama nama masu-masu keluargai. Tikting naing marbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma Johan Evan Roberto Sirait ruasnya KBP Resort Karawang anaknya mata Joni Sirait Nahinan tubuni inata Agnes Kristiani Subroto Boru Tambun Dohot Orwana Rahel Anggun Pramita Boru Manurung ruasnya KBP Resort Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan Boru ni amata Delson Manurung tubuni inata Nur Samsi Boru Simanjuntak. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Juli 2026 di Gereja HKBP Resort Karawang. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripio na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Pelean dohot udut ni buah-buah tajahama di tikting digital na pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di guarna songoni matikting di huriata Minggu Sadarion.
tapasonang marohata martangiang mahita. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuaman namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni dibata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di surat ni Apostel Paulus madapoton si Pilemon bidu sada mamuka mai sian ayat 4 rodi ayat 7. Pilemon bidu sada ayat 4 rodi ayat 7. Amanginang tapai tiup ma di bagasar rohat tabe hatani dewata na saur tonga-tongata. Nama dok mauliate doau tu debataku toktong marningoto diaka tangyaku. Ayu begido holong ni roham dohot hapur seamu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut aka nabadia. Anggiat ma marpakorhon hasaoron ni hapur seomi laho manada nasa nadinggan na di bagasan hamu maradopon Kristusi. Ay gudang do diau halalas ni roha nang apul-apul di bahen holong ni roham. Ay di pasabab poro ate-ate ni aka nabadiai ali anggia. Ima sahat na. Di hamuaman nami na nami di bagasan mingguta sadarion di manuguton adok suku-suku dihita. Halak nasungod dia do ditada halak dirim. Halak nasungod dia do ditada halak dirim. Halak nasungod dia do ditada ho keluargam. Halak nasungod dia do ditada ho dirim. Orang seperti apa orang lain melihatmu, mengenalmu? Orang seperti apa keluargamu melihatmu? Orang seperti apa kau kenal dirimu? Tentu laho manada diri sasitongna damboi malua hita sian ulauta. Damboi malua hita siap pangalahota. Damboi malua hita siap pakatayota. Damboi malua hita sian hasomalan ningoluta. Ahana taula laos ido disahapon panadayon taringot tuhita. Molo umpamana somal amatai gugu suarana alai labok ibana di hati-hati ahmadido halak. Suarana do gugu alai rohana dak songoni dapat tomma. Manang sebaliknya molo ditada halak lamot-lamot hatana alai manikam siap pudi. Mana to berengomu do hera naburjui, hati-hati di belakang, hati-hati di belakang. Ala sianu songonon. Apa yang kita lakukan akan melebelkan hidup kita. Apa yang kita perbuat
akan menyatakan siapa kita sesungguhnya di kehidupan ini. Oleh karena itu firman Tuhan saat ini mengajak kita untuk merenungkan kembali kehidupan kita, walaupun ini merupakan surat Rasul Paulus kepada Filemon. Kenapa? Terberita doa manginang si Filemonon parroha dayas pangurupi buas mangaleon buju marpanarihon dada holat tudirina ibana alai takas do di patadahon ibana songon halak na porsea ibana. Nampe di bagasan nguluna haburjoni si patah disalahgunakan halak. Tantangan dalam hidup kita ketika kita baik, ketika kita mau menolong orang lain, tantangannya adalah seringkali orang memanfaatkan kebaikan kita. Pertanyaannya, masihkah kita tetap baik? Ketika ada orang memanfaatkan kebaikanmu, masihkah kau tetap berjalan dalam kebaikanmu? Ketika kamu jujur, banyak orang membencimu, masihkah kau berjalan dengan kejujuranmu? Ringgas mangurupi. Di haringgason na mangurupi toktong dope, ringgas mangurupi nangpe di pahata-hata halak ko. Adong kekecewaan sa stong na muncul di si Filemon. Puasa. Urjudo ibana. Alai ditakko si Onesimus ma pangurupi ibana hatobana ditakko artana. Ditakko. Ini juga sering dalam hidup kita. Ketika kita baik, ada saja tantangan untuk menggoda kita untuk tidak baik. Dikecewakan do si Filemon. Marhite haburjonai disalahgunakan si Onesimus. Ibuat artana lari ibana. Macohot ibana maulaw nadinggan daw. Nampe rugi ibana, macohot ibana manamui hala daw. Laksongon hata na somal pajoran namai. Tambe. Anggo jabu nami ngatar tutup be damboi ro tamu. Alaha. Kapanak korong gurang ina. Tidak. Dia tetap membuka. Naparjulu di Papua si Paulus. Nama dok mauliate doau tu debata tok tong. Marningoto diaka tangiaku. Amanginang parjulu tidak si Paulus mengucap syukur sudah mengenal Filemon. Bersyukur mengenal. Sekarang pertanyaannya, apakah kita bersyukur mengenal seseorang? Apakah kita bersyukur mengenal istri kita? Apakah kita bersyukur mengenal keluarga kita? Apakah kita bersyukur mengenal suami kita? Apakah kita bersyukur mengenal anak kita? Apakah kita bersyukur mengenal keluarga kita? Pandok mau lihat itu hita. Ati maun di bagasan golu tahun hola nungut-ungut do. Ungut-ungut di ina taringot tua matana, ungut-ungut ni amata taringot tu ina tanah.
Ungut-ungut ni natoras taringot tu yanakonna, ungut-ungut ni anakonna taringot tu natorasna. Puasa marungut-ungut, ketidakpuasan. Puasa marungut-ungut, aina ditadda na salah. Ala pangalahon na susuman. Alay Paulus madok mau liate doau tu debatakku toktong mengucap syukur senantiasa. Karena apa? Karena dia rasakan kebaikan Tuhan. Abang inang, danga dong bawa nasi kop, danga dong parapuan nasi kop, danga dong yanakon nasi kop. Alay dokma mau liate molonunga di padumu de batahamu. Dokma mau liate molonunga di pasada de batahamu. Dokma naung tarpasu-pasu keluargam molonunga diramoti de batangulum. Asabui hita madok mau lihat itu de batang. Bagaimana kita bersyukur berjumpa. Sianima tubuaha roha na masih tangiangan. Ay daktar baik kita manginang jot do gabe marpangaci hita hubua di tangiang ina apa mohop do. Hati-hati. Benarkah dia benar-benar mendoakan? Kalau dalam hatinya benci, benarkah dia datang kepada Tuhan mendoakan itu? Ada hatinya dendam, ada hatinya terluka. Susah untuk dikatakan mendoakan. Tapi kalau kita bersyukur, maka begitu kita teringat tentang Dia, kita mendoakan, kita merasakan kebaikannya, kita mendoakan. Holan rotu pardopahanna sekilas di bohita itor martangia kita Tuhan. Isodo didog marningoto. Paulus tidak lupa walaupun dia di dalam penjara, tidak lupa bagaimana Filemon atas segala kebaikannya. Kasih Filemon yang sungguh luar biasa. Ala holong rohana na luar biasa. Isomma na paduahon. Holong na tutu si tutu ima na tubu sian hapur seaun. Boi tubuh holong namar si tutu alani hapur seaun. Ai hubege do holong ni roham dohot hapur seamu di Tuhan Yesus. Amang inang molo taringot tu holong oi do sudah halak Makkah holongi. Alai tutu do holong namar situ tu i banyak tantangan dalam hidup kita untuk menyatakan kasih. Ada orang ya dalam hidupnya mengatakan mengasihi alai holan lip service, holan pemanis di mulut, holan asa diberek kalak herana burcu, alai dak tutu maka hulungi. Ada orang dia mengasihi karena ada kepentingan. Arung naing dibuat ibadah. Ada orang mengasihi
karena ingin menguasai. Tapi bagaimana di dalam firman Tuhan ini digambarkan? Kasih yang benar yang lahir daripada iman. Tantangannya apa? Ketika kamu dikecewakan, tetap mengasihi. Ketika kamu terluka, tetap mengasihi. Tidak mudah. Yang murai. Ala ikonalota do dirita. Ikonalota do hacit ni ate-ateta. Jala unang mabiyar hita. Isarana pasingoton. Molo natutudo hita holong rohatta tu yanakota. Muruki bana. Asa hasea molo salah dalan na. Odo tantangan nuaing. Godang natoras yang tidak mau memarahkan anaknya adalah pembiaran terjadi. Nasalah ya nakona. Maklum lamang pendeta masih anak. Hai siada dada do. Ajaron nahasia. Unang apini. Natoras na jolo, mula kita tu natutuat na jolo. Holan memulus buti, ijolo ni tulang na. Siap-siap ma, licing-licing. Sarok sopamu. Nah, anggo sonari. La isi pepung na memulus, bus na todong. Apalah bahama maklum mak dana. Kapan kita mengajarkan etika? Nah salah makatai, salah marpangalaho. Saya didokon maklum. Apakah itu mengasihi? Mengasihi memang, tapi membawa kepada jurang kehancuran. Ise mamutihi haduan hita. Marsak mahita alani pangalahona. Marsak mahita alani lomo-lomo ni rohana. Idigi-digi mana torasna. Lomo-lomo nama. Tu natorasna. Kalau kamu benar-benar mengasihi, bentuk dia. Kasih yang sesungguhnya adalah buah daripada iman kita. Karena itu sebenarnya apapun yang kamu lakukan itu adalah manifestasi gambaran daripada imanmu. Molo natutudoho namar hapor seaon batuduma holong ni roham. Molo natutudoho si utok Kristus batuduma songon si ihuton Kristus marhite pangalahom. Unang tadok dirita si utok Kristus alai damboy jalo otta hahurangan ni hala. Odo di pabua Paulus denggado parsaurammu denggado ho. Tutudo si utok Kristus so. Toe ma jalo masiom ne simuson nang penaung marsala. Nang penaung manakko ibana, jalo ma nga bertobat be. Hidup kita dipanggil amang inang. Sebesar apapun kekecewaanmu, kasihmu harus tetap nyata walaupun kamu pernah dilukai. Karena hal yang paling gampang diingat orang bukanlah kebaikanmu, tetapi cacatmu, kekuranganmu, kesalahanmu. Ingat, imanmu lah yang menghasilkan buah kasih, bukan keinginanmu menghasilkan buah kasih. Atau molo namar hapor seoni
sian hapur siaota do patubuhon holong ni roha danga dong besi daliota nama dok tambui hua haulongi bana tambui dohonot tabe nama dok mardomu di tano narara tambui dohonot tama dok tambui sesaoku tambui diri tama dok taktar jalo au bei tidak ada kata maaf. Molo marhapor seau dohita iko bukau tadu pitu toktong makaholongi patoluhon ison didok tutudo hapor seau ni antara kita dengan Tuhan, iman yang privat antara dirita dohot debata alai hapor siauni dakolan iman yang privat alai bohado hapor siauta marado podongata ido di Papua di ayat onom anggiat ma marpakorhon hasaoron ni hapor siaun parsaoran nama korhon hapor seaun patubuhon parsaoran natutu. Bagaimana dalam hidup kita? Pentingkah persekutuan? Penting. Pentingkah berkoinonia? Penting. Marpungu hita, marparsaurak kita, lautu diai, lau patubuhon hapor seau, patubuhon hapor seau ta, patubuhon hapor seaun halakan, patubuhon hapor seau ta, patubuhon hapor seau di humaliakta, molo halak namar parsaoran, molo halak namar pungu, dakkolan marpungu buti. Iko boido marite parsaorani lamar sihohot namar Tuhan. Mari kita renungkan saat ini. Apakah persekutuanku saat ini adalah persekutuan yang menumbuhkan iman atau persekutuan yang terkontaminasi dengan toksit? Ala gudang do marpungu-pungu alai marpungu-pungu na marhua toksit pahata-hata halak ape molo dihatai halak dirina dambui amanginang molo di pahata-hata ho halak radi madirim di pahata-hata halak ko molo soradi dirim di pahata-hata halak unang hata-hatai halak parsauran na patubuhon hapur seaudo parsauran ni halak Kristen alamar hite parsauran naido tutu tada Kristusi di bagasan parsauran ni kita adalah gambaran manifestasi di mana Tuhan, di mana orang banyak juga Tuhan berkarya, orang banyak melihat karya Tuhan dalam hidup kita. Karena itu pakailah persekutuan imanmu mengerjakan yang baik. Pakai mapar saurammu mengulau akan nadinggan. Pakai mapar sauranmu manabor-nabori. Pakai mapar sauranmu patoguon apar seaun. Pakai mapar sauranmu di bagasan ngulum laho
patubuhon pakirimon natugu. Dia do parsaurata parjolo keluarga odo parsauran na parjolo keluarga nunga tabuan keluargata songon parsauran na dinggan di jolo ni debata. Sudahkah persekutuan kita dalam rumah membawa keluarga itu ke hadapan Tuhan? Tarenukojo baliksa dengar do rumah tangga ta, dengar do rumah tangga ni anak kota. Molo sedenggan ingot ma manangyakon, ingot mama mudai, ingot ma madok hatan ni debata. Persauran na paduahon, punguan kur, tingkat do, punguan kur, totu di tengah-tengah ni punguan kur, dohot punguan wik, saya rong do toksit. Hati-hati, saya rong doi. Udang ulu di pailaila na songoni. Ingok maharoromu tu tonga-tonga ni parsaora tu punguani lahu mamuji debata. Unang bae dirim gabelam ramun dung madohoti punguani. Unang bae dirim lam siga dung madohoti punguani. Ala bahen mapunguani. Gabe ula-ula ni debata. Margogo patupaun na dinggan di keluarga. Paulus mengingatkan bagaimana persekutuan daripada Filemon yang menghasilkan, mengerjakan yang baik untuk kemuliaan Kristus. Naparpudi di Papua, ay godang do diau di halalas ni roha nang apul-apul, di bahen holong ni roham. Dari kasihmu sudah kuperoleh kegembiraan besar. Di hamu amanami inanami, idauta dison, bohado si Filemon, marhite holong ni rohana. Kasih yang menggembirakan itu apa sih sebenarnya? Kasih yang menggembirakan adalah kasih yang berani turun ke dalam perasaan. Dicoba si Paulus do, toe, ado pimajo, bohasa sitong nasyom nesimuson. Bahasa ibana ulu manako. Ayolo do hita si pata, hola na manguhumi do karejota, aledak taboto boha pakilalan ni halaki. Waso sakna. Kenapa dia melakukan itu? Kenapa dia berbuat itu? Oleh karena itu kasih yang sungguh-sungguh, kasih yang menggembirakan adalah kasih yang mau terlibat sampai bagian terdalam. Kasih yang memahami luka mereka. Kasih yang menguatkan mereka. Ai godang do diau halalas ni roha nang apul-apul. Dibahen holong ni roham. Dari kasihmu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan. Dihilala si Paulus do akan adenggan na binahen ni si Filemon tu ibana doho tu sude akapar barita nauli. Ala di daibana do. Nampe di bagasan hamaulon si Filemon, ala tetap do ibana membuka diri. Dirajumi ibana do, dirajumi si Filemon do, colma do
nang akka parbarita nauli. Jolmado suri akan adi humaliang yang tidak terlepas daripada kesalahan. Tetapi ada kegembiraan yang nyata, yaitu memberikan pengampunan. Pengampunan adalah penguatan, penghiburan, dan sukacita yang besar. Ubay nabui margo kuhita, ala dilehodo pengampunan di bagasan nguluta. Ala diapuri dohita. Atong amanginang dakkolan tu dirita hape namar hapur sehaun. Halak manada diri marhite ulaum mudo. Halak manada diri marhite pangalahom do. Halak manada diri marhite pakatayommu. Asa ditada halak nadinggan. Parjolo ulang marpangaci. Alai patubu maulaumu marhite hapur seaumu. Lakukan segala sesuatu dari imanmu, bukan dari kepentinganmu. Lakukan segala sesuatu dari kepercayaanmu. Lakukan segala sesuatu untuk kemuliaan Tuhan. Ingat, diri tapi dakya sikop. Ngulut tapi dakya sikop. Alani caloma hahurangan ni halak di bagasan ngulum. Molo adong keluarga na sumardinggan di bagasan minggon. Jalo maibana. Ikoboy dodohonot tamoliati Tuhan. Dileko na so dingganon, na so utad daon, asa upadinggan. Aido hape ula-ulaku di bayad debata. Ulauku di bayad debata. Molo adong yana komuhurang denggan. Ido hape di bayad debata. Gabi ulauku lau padenggaton. Molo adong inatam hurang denggan. Aido hape di bayad debata ulauku lau padenggatoni. Molo adong di leo debata. Ama di tengah-tengah di keluarga. Naso denggan. Aido hape di bayad debata gabe ulauku padenggaton amatai. Ikonido hita. Molo hita dambui mardenggan. Bado hita padenggaton halak na asing. Molo hita dambui mabadenggan na maramarangi. Bado hita mardenggat tu debata. Dokma mau lihat itu debata. Ala dipakai debata do pehita gabe ulaun nadenggan diaka parsauran. Kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Holong mabain lasni roha dohot apul-apul. Tabuan maholong ni roha na siya debata. Gabe apul-apul hagugoon tutonga-tonga ni parsaurata asa ganup halak na mangida na jupang dotita marlas ni roha na sida. Amin martangnya kita. Di jauh do hami Tuhan. Pabotohon holong ni roha nami. Di bagasan ngolu nami marhite hapur seau. Ala huboto hami do Tuhan. Daktar baik kami. Maka holongi musuh nami.
maka holongi nama bay sugo ni rohanami, nama bay jut rohanami, molo sian hadirion nami. Alai haporsion nami ido napatauo kami, patupahon holong ni roha. Asa madok ngoliate hami Tuhan, pakeommu hami gabi ulam. Atong pasu-pasu makama nami na nami, haanggi do iboto nami na marsaur di apalam minggu manuguton. Pasaur homa parsauran na dinggan. Asa masih pature-ture kami. Songon si Paulus na paturehon si Filemon dohot si Onesimus. Gabesada parsauran na dinggan musay na sida. Masih ajuan, masih uruban. Tugu-tugu ma sudi hami na pungu di mingguon. Marpar sauran na dinggan di keluarga Huria punguan manang di dia pe pasu-pasu mahami di akaulaun nami ubah kami akaruas ni Huriam na di bagai separuh kilon oma Tuhan na mangalion hamonangan gogo do las ni roha nang ruas ni Huriam na di bagai saparsahito pe surduk ko tanganmu na badiai ali Tuhan mangalehon haisaron mangalehon hamamalum pasu-pasu nasa tindakan medis na di dalani nasida. Ima nyonya situmorang berupa jahitan, Ernita berusiahan, Pantun Huta Barat, Agustina Nadabdab, Arthur Jonathan Sitorus, Manatur si Litonga, Amang Sinto SP Utasoid, Nyonya Sirait Rosida Boru Batubara, Diego Jovian Hutauruk, Nyonya Siani Parbor Simatupang, Amang Sintua BP Siregar, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Utasoid, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Tobing Boru Manik, Rianti Boru Tabarat, Sinar Martina Boru Tamba, Sintua Marta Boru Tagalung, Rio Simanjuntak, Nyonya Magdalena Sianturi Boru Banulang, Sintua L.A. Tamba, Desi Natalia Siahan, TP Simanjuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Nyonya Siregar Boru Pakpahan, Perhat Sihotang, Nyonya Raja Gugu Lamlan Boru Simanjuntak, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Nyonya G. Dolok Saribu Boru Sitorus, Nyonya Tobing Boru Manulang, Jeremy Ko Andri Haposan Luman Tobing, Nyonya Tobing Boru Sinambela, Nyonya Sarli Boru Samosir, Rinto Manurung, Robin Naik Pasaribu, Agustina Nadabdab, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Debata Pardenggan Bahasa Surdukom Matangamu Nabadiai, Mangaleon Ahisaron Dinasida Hama Malum Dohot Gajang ni umur, nang sarihon aka proses pengobatan nasida sude keluarga pargogoy Tuhan pasu-pasu aka pakobasyon ni Huriam di minggu naro patupao maali Tuhan maka tidakon hapurseaw ni anakon ruas ni Huriam bahem manasida gabi ula-ulam papatarhon harajaumu maka tidakon hamuliaumu marhite ulaun do ngolu nasida ramoti manasida tujuluan niari asa gabe jolmana porsea nasai mamuji-muji ho pasu-pasu Huriamon ya kasakap ulaun ni Huriam nampar halado ni Huriape ihot ibaga sesada ni roha laho marhubas dohot pauliulihon parsauran di tonga-tonga ni Huriamon. Dewata pardengkan basa ubuah kami nang pamareta negara nami dohot saluhut panggonggomi. Ramoti matuhan lehon marroha biar mida jahuba asa manguluhon negara nang instansi di bagasan biar midaho asa tiur dengan sude obartu lomo ni roham
Tuho mau pasatami parsaran nami o Tuhan, pasikop mai gabe hasangapon di kuarmu nabadiai las niroha dihami. Marhite Kristus Yesus. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 617 uhut papungu pilihan. Mahita jongjong salutnya. Kabasa mapiliata tuado pandebata tapa uduk marohata martangiang mahita. Ali debata manamina di bana gicang hodo haroro ani saluhut silion deon nadenggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilihmi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti.
asa uparhasea kami pilihanon, patibulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mar hite-hite todim. Asalam hutadahami gorang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saud malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan. Palua mahami sian panghago. Mulak mahamu di bagat sadame dohot las niroha jalo hamu mah pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasau Roma damena tutodim.